Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Cingcing hi. Tuni zingkha May kha ni 1, 2020, Laithai nitak tangkona kong neih ding thulu teng. ZNTV pan lungdam kohna. US gamah neisok kung 30 a suan a etteh huainu Pakok. Zolia khat US Air Force training zo. ZCDC vaizaksakna. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. SZBC pawlpi pan sapna. Tedim ICU ding mi khat in piakhia. Kawlgamah ZYA omna khua 125 phata. Zozang Guam lam bawl kizo dekta. Tonzang gambup ah curfew omta. ZBCA in huhna piak beh lai ding. Khuali in meeting nei khawm. Tonzang ah antang ip 500 kikoih. Khuamun khuami teng antang kipia. Khalkha ah COVID-19 positive mi khat kimu. Kawlpi ah thumang lo mi 12 thongkia ding. Australia gam Zomite in huhna hawmkhia. TGA in huhna hawmkhia. Mumbai ah Mizo li in natna ngah. Mizo gamah kha 4 a pha pan naupang khat si. Hasiahuan khat thongkia. Kum 45 sungin a khatveina Chindwin gun siang. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Tulai leitung tumgim lam khuadakna. Pu Khup Khan Thang le Pa Thang Suan Khup hong nusiat dahpihna cih teng tangkona hong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna in panpihna sum hong piakhia teng. Khatna, Zogam Tuithang khuami US gam Nashville khuapi a teng Tang Lian Khan Tuang in dollar 100. Nihna, Charlotte khuapi bulphuh Zomi pawlpi khat ahi Shalom Zomi Baptist Church, SZBC, pawlpi pan dollar 300. Thumna, Tuilang Innkuan USA, TIUSA kipawlna pan dollar 100. Lina, Zogam Tuithang khua pan US gam Nashville khuapi a teng Pa Nang Lian Tung le Nu Ning Deih Vungte innkuan in dollar 100 cih bangin hong piakhia uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. US gam sung thuthang. US gamah neisok kung 30 a suan a etteh huainu Pakok. Zogam Tuithang khuami Nashville khuapi a teng Pa Nang Lian Tung le Nu Ning Deih Vungte nupa pen nasep kizen le mi citak mahmahte uh hi a, a huang sung tengah mehteh mehgah nek theih tuamtuam cing zihziah bek tham loin Zogam a itna le a phawkna uh tawh a inn huang sungah neisok kung 30 suan in hinsuah zo uh hi. Tua mu nuam in Zomite kipai ziahziah cih thu kiza hi. Pa Tung pen Tuithang khuami Malaysia tawna US gam tungteng lakah a upa pen khat zong ahi hi. US gam Zomite sungah neisok suan din a lunggulh peuhmah in amau contact leng lampi hong lak thei ding uh hi. Zolia khat US Air Force training zo. Zogam Thalmual khuami US gam Florida State Port Saint Lucie khuapi a teng Pa John Thangpi le Nu Lam Lunte tanu thumna Lia Niang It Sang, It Sang a beisa April kha 16, 2020 ni-in The United States Air Force Texas panin US Air Force training lungkimhuai takin gualzawhna hong ngahta cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna i puak hi. Zolia khat in hih ciang dinmun hong tunzawh pen amau innkuan bek hi loin i minam bup adingin a angtanhuai mahmah thu khat ahi hi. Lia It Sang a neih lai mabante ah gualzawhna hong ngah tohtoh nadingin ZNTV in thu i ngetpih hi. ZCDC vaizaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar phualpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC leitang eka 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sumkaihkhopna kinei in tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna ah kigawm in 53 in ma pangkhawm khin uh a, a sum dollar 9,100 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Liat Zam Nu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapan khopnate thangahhuai le lungkimhuai mahmah hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasan in ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khua sunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat. IC bus ah zakap mi guk kideih beh, naitha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak 3 le lang, nasep ni Monday pan Thursday. IC bus ah welder mi 17 kideih beh, naitha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak 3 le lang, nasep ni Monday pan Thursday. IC bus ah janitor mi 13 kideih beh, naitha dollar 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, nasep ni Monday pan Thursday. IC bus ah assembly mi 74 kideih beh, naitha dollar 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak 3 le lang, nasep ni Monday pan Thursday. Service technician mi khat le industrial maintenance mi khat kideih beh, naitha dollar 11 pan dollar 13, amau siamna tungah kinga hi. Nasep hun zingsang nai 7 pan nitak nai 4 le lang, nasep ni Monday pan Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding, a mun ah a siau nuamte a ding, Key Personnel, 9717 East 42nd, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form khih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. SZBC pawlpi pansapna. Thupuak Pa Dong Lam Cin, pawlpi chairman SZBC. Khatna, Shalom Zomi Baptist Church pen Charlotte khuapi, North Carolina State, USA a om Zomite kigawmkhopna pawlpi khat hi a, tulaitak pawlpi mimal 200 kim ka pha uh hi. Nihna, SZBC pawlpi biakpiakna kikhop hun le tulaitak mapanna tomno. Friday sim nitak nai 7 pan nai 9 lasin hun. Saturday sim zingsang nai 10 pan sun 12, naupangte pattahna le pawlpi thunget hun. Saturday sim nitak nai 7 pan nai 9 biakpiak kikhopna. Sunday zingsang 11 le lang pan nitak nai 2 biakpiak kikhopnate ka nei uh hi. Missionary palai mi giat tawh Pasian na ka semkhawm thei uh hi. Pasian hehpihna tawh 2018 kumin biakinn huang eka 3 a gol khat ka na lei uh hi. Charlotte khuapi pen USA gam sungah ten nadingin khuahun a nuam mahmah mun khat ahi hi. Charlotte khuapi pen City of Churches a kici khuapi khat zong ahih banah leitung bup ah Topa nong zatsak Billy Graham i library omna zong hi a, ka kipakpih mahmah khat uh ahi hi. Mundang state tuamtuam panin hong tai hong piau nuam a om le pawlpi in lamsap a bei zahzah a kipanpih kihuh ding hi. USA gam pua pan ahi a, gam sung pan ahi zongin Charlotte khuapi ah khualzin a nong pai uh ciangin zin nong tun nang uh le biakpiaknate ah tha nong piak ciat nang un i biak Topa min tawh kong zawn uh hi. Contact information: Church Pastor Reverend Lian Za Sum, phone number 980-298-8794, Assistant Pastor Reverend Ning Ngaih Muang, phone number 704-891-4803 cihte panin kihopih thei den ding hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Tedim ICU ding mi khat in piakhia. Tedim ah a kisam mahmah ahi cina gimte kep nading Intensive Care Unit, ICU khat hong piakhia ding mi khat om khinta hi ci-in Kawlgam thudotpi Aung San Suu Kyi in genkhia hi. April 24 ni-in Aung San Suu Kyi tawh online tungtawnin video conference tawh kihona ah Chin State cidamna lamah a lianpen ahi Dr. Aung Wei San in Tedim a ding ICU a nget ahi hi. April 28 ni-in hong piakhia ding mi om khin ci-in Aung San Suu Kyi in a kamngiat tawh genkhia hi. ICU khat lam nadingin a tawm pen Kawl sum teng 5000 bei ding ci-in Tonzang siavuanpipa Dr. Thang Sian Kha in gen hi. Kawlgam ah ZYA omna khua 125 phata. ZYA thupitna le a kisapna kithei tektek ahih manin a khua a khua ah ZYA kipawlna kiphuan toto hi. April kha 27 ni-in Tedim gam Pakzang khua ah zong ZYA kiphuankhia ta hi. Pakzang khua pen Kawlgam sungah ZYA omna khua 125na hong suak hi. President mi nih, Secretary mi li, Treasurer mi li, Audit mi li le member mi 11 pha uh ahih manin makai vekpi kigawm mi 25 pha hi. Sozang Kuam lampi bawl kizo dekta. Tedim le Kawlpi kikal paina ah a hamsa pen mun ahi Sozang Kuam teng concrete kiphah hi a, tu-in kizo kuanta hi. COVID-19 hangin khualzin mi tawm mahmah ahih manin nasepna manlang tuam mahmah ci hi. Sozang Kuam hong kizo le Kawlpi pan Cikha dong kati-a a kizom paisuak ding hita hi. Leitung pianzawh 2015 kum khit Zogam khangto pen hi. Tonzang gambup ah curfew omta. Tonzang le Cikha huam Tonzang gambup ah curfew kikoih ta hi. Zan nai 10 pan zingsang nai 4 kikal sung kuamah vak khia thei lo ding ci-in Tonzang gam ukpa Salai Thawng in April kha 28 ni-in tangko khia hi. April kha 28 ni panin kha nih sung vilvel hih thukham om ding ci hi. Thukham palsat peuhmah thu kibawl ding ci lai hi. Thukin dongtuak a om leh thuneite phalna lak kul ci hi. America gama om Zomi biakna kipawlna lianpen Zomi Baptist Churches of America, ZBCA in leitung mun tuamtuama om Zomite tunga huhna piak beh lai ding cih thu kiza hi. ZBCA in Kaptel khua ading antang ip 100 le Tedim zatopi ading Kawlgam sung teng 10 a piak banah tun leitung gam tuamtuama a cimawh Zomite ading huhna piak kawikawi dingin geelna nei uh hi. Tua huhna piak dingte pen Malaysia a om Zomite kipawlna lianpen ahi Zomi Association of Malaysia, ZAM tungah dollar 2000, India gam Delhi khuapi a om Zomite tungah dollar 1000, Bangalore a om Zomite tungah dollar 1000, ZBCM tungah dollar 1000, ZYA Tonzang tungah Kawlgam sung teng 10 le ZYA Cikha tungah Kawlgam sung teng 10 piakkhiat dingin April 28 ni-in tangko khia uh hi. Khuali in meeting nei khawm. Thuklai, Pumva, Buanman le Lophei khua khuali tengin April kha 26 ni nitak nai 2 a kipan Thuklai hausapa inn ah thukikupna lianpi khat nei khawm uh hi. Tua lai-ah khuali pan palai mi 13 in thukikupna limci takin nei thei uh hi. Hausate phalna om loin kuamah khua pan pusuah loh dingin kithukim uh a, COVID-19 tawh kisai vaihawmna tuamtuam zong nei thei uh hi. Tonzang ah antang ip 500 kikoih. COVID-19 pulnatna a om sung nek le tak dongtuahna om kha leh kiginkholhna in kumpi in Tonzang ah buhtang ip 500 koih hi. Tua buhtangte April kha 26 ni-in Tonzang hong tunga RC biakinn nuai ah kikoih hi. Mawkhawm mawkmawk ding bel hi lo a, kisapna khat a om leh a zuak theih ding vuah a koih uh ahi hi. Khuamun khuami teng antang kipia. US a om Pu Thang Sian Mangte innkuan in Tonzang gama Khuamun khua pana a piangkhia Khuamun khuami teng antang ip khat ta pia hi. Khuamun pen a mun lian ah om nawn loin tulaitak Khuamun khuami a tamzaw Tonzang ah om hi. April 26 ni-in Khuamun khuami Tonzang a om innkuan 67 te tungah inn khat ciangin antang ip khat ta pia uh hi. Khuamun gimnam khempeuh a piak uh ahih manin mokhaksate zong pia uh hi. Khalkha ah COVID-19 positive mi khat kimu. Khalkha ah kum 18 a pha pan nungak no khat tungah COVID-19 natna kimu hi ci-in kumpi in April kha 29 ni zingsang nai 7 in tangko khia hi. Amah pen Khalkha gam Tiphul khuami hi a, Sengam pan a hong ciah ahi hi. Sengam panin March kha 25 ni-in Kawlpi Tawngzalat vengah ni 10 sung a lawmte khat i inn ah zin tung ci hi. Tua panin a khua ciah a, a khua ah zong nipi kal khat om phot ci hi. Sengam pan a ciah lam gel lo ahih manin koima ah quarantine lut kha lo hi. April kha 16 ni ciangin Khalkha Nahtala sangah facility quarantine lut pana tua panin a kisit ciangin natna a neih lam a kitheikhia pan ahi hi. Kawlpi ah a zin tunna inntek mi gukte zong kisit dingin a khaksuah uh kila khin ta hi. Kawlpi ah thumang lo mi 12 thongkia ding. Kawlpi ah thumang lo mi 12te kha thum ta thongkia dingin April kha 27 ni-in thu kikhen hi. Zan nai 10 pan zingsang nai 4 kikal sung kuamah vakkhia thei lo ding cih thukhun April kha 17 ni-a kipan a kibawl ahi hi. Thukhun palsat mi 13 pha a, tua lakah numei nih le naupang khat zong kihel hi. Naupang pen a kum cing nai lo ahih manin thongkia ding lakah kihel kha lo hi. Australia gam Zomite in huhna hawmkhia. Thupuak Sia Khai Bawi, Australia. Delhi a om Zomi gambelte ading cih min tawh Queensland State khuapi Brisbane a om Zomite in India sum in 140,000 val kikhak hi. Tua banah Sia Khai Bawi in ama mimal in zong a pawlpi ZCF, Hastal pawlpi mi khempeuh le a dang mi pawlkhatte tungah single le innkuan tawmte rupees 1000, innkuan tamte rupees 1500 cih bangin Brisbane panin khak hi. TGA in huhna hawmkhia. Thupuak Pa Lian Zo Tuang, Assistant Secretary 1, TGA. Leitung bup Tungzang kipawlna Tungzang Global Association, TGA in Malaysia a om Tungzang innkuan le India gam Delhi khuapi a om Tungzang innkuan Delhi te tungah COVID-19 lockdown hanga innsap nek le dawn kisamte panpihna piakhia cih thu kiza hi. Member 427 a pha Malaysia Tungzang innkuan tungah ringgit 35,000 val panpihna piakhia uh a, member 74 a pha Tungzang innkuan Delhi tungah rupees 48,000 val hawmkhia uh hi. Sum ki-apna hun money handover ceremony pen April 25, 2020 ni-in thupitakin Zoom online conference tawh nei uh a, hih ceremony ah Rev. Dr. Cin Lian Sum, Kawlpi, Dr. Gin Suan Lal, Australia, Dr. Thang Sian Kham, Norway, Rev. Pau Cin Thang, USA, Rev. Niang Sum Cing, USA le a gam a gam pan makai khempeuh kihel thei uh hi. TGA pen 2009 kum a a kiphuan hi a, leitung gam 10 a om Tungzang mite kipawlna lianpen Tungzang Global Association ahi hi. Mumbai ah Mizo li in natna ngah. India gama khuapi minthang khat ahi Mumbai ah om Mizo mi li in COVID-19 natna ngah hi cin Mizoram Health Minister Pu Dr. R. Lalthangliana in gen hi. Aman a genna ah tua mi lite lakah khat pen Mumbai ah om Mizoram House ah inn phiat nasep a sem khat ci hi. Mi 17 a kisit lakah amau teng li in a neih lam uh April 21 ni a a kitheikhia ahi hi. Tua mi lite lakah nih pen Seven Hills zatopi kipuak pah a, a dangte nih pen facility quarantine kilutsak hi. April 29 ni ciangciang Mizoram ah COVID-19 natna ngah mi khat om hi. Mizoram ah kha 4 a pha pan naupang khat si. April kha 18 ni-in Mizoram ah huihpi le guahpi kithuah in nung ahih manin Aizawl, Saitual le Mamit District sungah inn 35 siacip hi. A kisiacip dektak zong inn 148 bang pha ci hi. Tua lakah inn gei-a singkung khat puk in naupang kha 4 a pha pan khat denglum hi. Tua naupang a tuahsiat laitaka a nu mundang a pai laitak ahi hi. A zing ciangin Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga in dongtuakte veveh kawikawi in vasiat vat kawikawi hi. Kawlgam thuthang. Hasiavuan khat thongkia. Sagaing gamke Sinkai khuapi ah hasiavuan dentist khat kha 6 thongkia dingin April kha 29 ni-in thu kikhen hi. A thongkiatna a hang pen Sen gamgi lam pan a ciah khat quarantine ding phal loin a khohna hang ci hi. April kha 17 ni-in Sen gamgi Muse pan a ciah Sinkai khuapi uksung Mohpawng khuami khat sanginn ah quarantine ding a kivaihawm pen hih hasiavuanpa ut loin thalnial gawp ahih manin thu kibawlin kha 6 thong a kikhia ahi hi. Hasiavuanpa min Dr. Thet Aung Tan, kum 34 ahi hi. Kum 45 sung a khatveina Chindwin gun siang. Khangluite'n tuikangpi a ci uh Chindwin gunpi kum 45 sungin a khatveina tukumin siang sitset ci hi. Minkin khuapi pan MP U Kyaw San in a genna ah 1975 kuma kipan Chindwin gun a siang ngei nawn lo pen tukumin hong siang kik hi. COVID-19 natna hangin khamkhuk le suangkhuk tote khawl uh ahih manin Chindwin gun sungah tuini lut nawn lo hi. Tua hanga a siang hi ci hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona thupuak Pu En Lian Pau. English Premier League kipan kik ta ding. Coronavirus in leitung mun khempeuh a vatgawpna hangin kimawlna tuamtuamte zong kikhawl phot hi. Ahi zongin tu-in tukpeng kimawlna lam a lunglut zaw deuhte a dingin thuthak hong om kik ta hi. England gam kumpi lam thuneite le a gam sunga league minthang khat ahi Premier League makaite thu kikum in kimawlna June 13, 2020 in kipan kik thei ta ding hi cih Sky Sports News ah April 29, 2020 in kigelh hi. Arsenal Club. Premier League a club min nei khat ahi Arsenal Club te in April 27, 2020 ni-in team members te samkik ta uh a, London Colney kisinna tualpi ah kumpi ah cidamna lam thuneite phalna om bangin mimal individual training kipan ta uh hi. A dang club tuamtuam ahi Tottenham, West Ham le Brighton cihte zong kikaikhawm khawm ta uh hi. Serie A. Italy gama league minthang khat mah ahi Serie A ten mimal individual training pen May kha ni 4, 2020 in kipan kik thei ta ding a, group training pen May kha 18, 2020 in kipan kik ta ding hi cih BBC Sport News ah April 27, 2020 in kisuaksak hi. A ban a genna vua schedule ngeina banga match taktak ahih leh May kha 27 le June kha ni 2, 2020 te ahi thei ta dingin kilamen hi ci uh hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. American Idol Top 20. American Idol Season 18 pen Top 20 kitelna ciang zo khin ta uh hi. Top 20 contestant teng in amau inn tual ciat panin kidemna hong nei khin uh a, kum dang tawh kibang loin a tuam dang deuh khat hong suak hi. Top 21 pan a kia Lauren Masidi pen aw hoih pammaihsa in Top 20 kahte sang siam zaw lai hi ci-in mipite so ngeingai uh hi. Kathmandu, Nepal gam mi Atal Gun kici Nibesh Pokharel zong top 20 ciang hong kahto lai sam ahih manin etteh huai in i angtanpih hi. Kimpu 7 in solo tutorial bawl. Yangon khuapi a om Zomi khangthak guitarist Kimpu 7 in Nuam Zen Sinte cih la solo tutorial bawl in YouTube ah Kimpu 7 ah khahkhia hi. Hih la pen kum 2012 kum lai-a Twin Tawngpi in a bawl Sian Von Zo Tawi cih album pan hi-in lasiam TL Zamnu sak ahi hi. Kimpu 7 in a genna ah hih music solo pen a sin nuam khatpeuh in a noptuam khak leh cihna tawh kong bawl hi. A dang tutorial tuamtuamte zong ong upload lai ning ci hi. COVID-19 kawmkal ah Mu Aung Yin zum kah. Lasiam Aung Yin tapa Mu Aung Yin le a zawllui khat ahi Khin Myat Nu thu kineihna hangin zum kah kik ding hun April 27, 2020 ni hi mah taleh a thubawl Khin Myat Nu zum kah lo ahih manin May 25, 2020 a kisuanto kik phot hi ci-in Yankin thukhen mangpi Thu Nai Wen in genkhia hi. IC kum 30 cingta. Kawlgam ah music band minthang mahmah khat ahi Aaron Cross a kipatkhiat zawh kum 30 cingta hi. Aaron Cross in album a tum masak ni a kiciaptehna Linn Studio Track Sheet tungah April 27, 1990 ci-in engineer pa in ciamteh hi. Aaron Cross singer le player tengin zong amau omna mun ciat panin khuahun hong hoih zawk deuh ciang kimu kik ni ci-in mipite hopih uh hi. Aaron Cross hih zah a matut zawhna in stage show a bawl ciang le studio recording a kipat ding ciangin thungetna tawh a kipat denna uh hang hi ding hi kici hi. Pu Khup Khan Thang hong nusiat dahpihna. Zogam Lailo khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pu Khup Khan Thang kum 83 mun suang beh in April 25, 2020 ni-in mual hong liamsanna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong tuni-in FEMC pawlpi makaihna tawh vuina kinei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap a lungleng khuangai khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak nading ZNTV pan thu kingen hi. Pa Thang Suan Khup hong nusiat dahpihna. Mualnuam khuami US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Pa Thang Suan Khup kum 38 buansing beh in i lamet loh laitak a tenna inn phualzang panin ihmu paisuak in hong nusia cih thu i zak manin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong zingciang May ni 2, 2020 ni-in Zomi Agape Church ZAC pawlpi makaihna tawh Reverend Gin Sawm Thang in vuina nei ding hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap a zi a ta tanau meltheih khempeuh i biak Pasian in hehnepna bucing hong piaksak nading ZNTV pan thu kingetpih hi. Tuni ZNTV pan thu tangkona hih zah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV hong en le hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomi khempeuh i biak Pasian in i omna ciatah hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Cingcing hi.